Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya madoro si seddi bela. Robatang. Saya ulangi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, nanae marukka. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sining umma selleng malebbi pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, melo riala sebagai ada-ada assiparengngerangeng, iyanaritu ri tujunna kewajibanna tomatoawe lao ri anakna. Doktor Dadan Hawarij adalah suatu pakar generasi muda, pernah melakukan suatu penelitian di Jakarta. Makkedai, kalau dikumpulkan di Jakarta sekarang ini 10 anak umur-umur remaja, umur-umur SMA, di antara yang 10 itu, lima di antaranya sudah sering melakukan hubungan seks di luar nikah. Nauzubillahi min zalik. Sukkuruki tenyamuki kamputta. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan Allah, narekko de namakessing carata didiki iyaro anana'e, majeppunna wedding to jaji pappada iyaro ana'e, fakta yang telah diungkapkan oleh Doktor Dadan Hawarij tadi. Na agaro kira-kira kewajibatta idi tomatoawe lao ri anakna? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Haqqul waladi ala walidihi." Naiya kewajibanna tomatoawe lao ri anakna iyanaritu. Ya, nasaba yaseng itu maressa ibburenna, ya, maressapi piarana. Yang pertama, kewajibanna idi tomatoawe lao ri anatta, ayyuhsina ismahu, naseng Nabitta. Riwerengngi aseng kaminang makessing. Itu yang pertama. Nah, cuma biasa mi idi to riolota, dia memberikan nama kepada anaknya sesuai dengan apa yang terjadi pada saat anaknya itu lahir. Narekko mattengngangngi moni genrangnge najaji anakna, natellai La Genrang. Ya. Narekko mattengngangngi jokka maddompeng ambo'na najaji anakna monri, natellasi La Dompeng. Bahkan engka tau mattengngangngi mattaneng lambace ambo'na najaji anakna, natellai Lambace. Gangkanna mati ro ananae mancaji insinyur, itellani Insinyur Lambace. Nah. Padahal jauh-jauh hari yang dimuliakan Allah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah memberikan informasi, "Khairul asma'i ubbida wa hummida." Naiya sikessi-kessinna aseng, iyanaritu ripammulai nasaba ubbida, akatangeng ri Puang Allah Ta'ala, wa hummida, nennia appoji-poji lao ri Nabitta. Tegena contona, iyanaritu ripammulai nasaba kata Abdullah, Abdun. Nah, misalnya Abdullah, Abdul Razzaq, Abdul Rahman, Abdul Rahim. Ripammulai nasaba puji-pujian, ripammulai nasaba kata Muhammad. Misalnya Muhammad Yunus, Muhammad Idrus, Muhammad Irham, dan lain sebagainya. Ya. Engka sewa wettu tau riasengnge Haraka ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro haraka dalam bahasa Arab artinya terbakar, nanre api. Ya. Gangkanna riolli ri Nabitta, "Eh Haraka, sellei tu asemmu. Nasaba iya tu asemmu makalale bettuanna." Makkeda Haraka, "Eh surona Allah Ta'ala, de umelo sellei asekku e, nasaba pabberena neneku. Ya. De umelo selleiwi." Akhirnya apa yang terjadi? Ri wettu lesunna ri bolana, makkanre apiwi ri bolana, nasaba mage? Karena nama itu adalah doa. Asenna rupa tauwe adalah doa. Ye tungke-tungke riolli asetta sesungguhnya idi rupa tauwe mancaji paddoangengngi. Makanya narekko itella anatta Abdul Razak, Tungke-tungke rioli ya Abdarrazak, ya Abdarrazak, jokka ko nak malakawai, berarti tungke-tungke riolina asenna, yello doangengngi sogi. Ya Abdarrazak, atanna Puang Allah Ta'ala, Puang mabberewi dalle. Itu adalah nama. Ya. Narekko tosi makkunrai, narampe anre gurutta makkeda ripammulai tosi nasaba Sitti. Pada toha asenna benena Nabitta, Sitti Khadijah, Sitti Aisyah. Asenna indo'na Nabitta riasengngi Sitti Aminah. Aja tosi naasalkan Sitti, nasaba engka to tu asalengkanna Sitti. Ya. Sitti Marakaca Ponci. Wah, de'to nawedding narekko mappakkero. Ya. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah, karena nama itu adalah doa, suatu penelitian mengatakan, salah satu yang menyebabkan kemunduran umat Islam sekarang ini, nasaba mega umat selleng, de'na namelo pake ro aseng sellengnge. Yalengngi matu aseng makessiki tomatoanna Ibrahim. Karena tidak modern, maka dia rubah menjadi Bram. Ya. Riasengngi asa, yalengngi asa ri ambo'na indona Sulaiman. Oh, kessinna asenna. Naselle mancaji Bleki. Ya. Padahal de' nissengngi makkeda iya asengnge Bleki asu bolong. Asu bolong. Jadi narekko yolli Bleki, Bleki, mancaji asu ki tu matu. Minimal sifatta mancaji asu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesanna to panrita tarampai, mage tosi pale idi ogie. Nah, mabiasa tu makkeda lo tosiki mala sennu-sennureng. Makkeda anre gurutta, de'na marigaga riala sennu-sennureng, yang penting ro asengnge memang wedding meto riala sennu-sennureng. Misalnya ritallai anatta Ambo Upe supaya maupe'i. Indo Upe supaya maupe'i. Ambota supaya tangi. Ya, yang penting de'to nataki sikolae. Ya. Tella Indo Tang, Indo Cenning, Ambo Cenning, Indo Gola, Ambo Gola. Ya. Padahal iya matoro macenning maneng mua. Ya. Bettuanna ada magi narialeng aseng mappakkoro, yala sennu-sennureng supaya macenningi aro atinna simata pegau deceng. Narampe anre gurutta makkeda de'to namarigaga selama riale sebagai sennu-sennureng. Tetapi sesungguhnya yang paling baik, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul asma'i ubbida wa hummida. Naiya sikessi-kessinna aseng, iyanaritu ripammulai nasaba ubbida, akatanga ri Puang Allah Ta'ala, ripammulai kata abdun, wa hummida, nennia ripammulai nasaba appoji-poji, iyanaritu dimulai dengan kata Muhammad. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk isunnaka lao ri anatta. Narekko engka anak-anak mula jaji, engkaki bangiwi doccili ataunna narekko burane. Narekko makkunrai, rikamekiwi doccili abiona. Ya. Sehingga ada pernah terjadi di Iran, engka anak-anak, iyaro anak-anake baru umur 5 tahun, dia sudah bisa menghafal Al-Quran. Nape 5 taung umuru'na, nulleni mahafal Al-Qurangnge 30 juz. Yemo idi 50 ni taung, nape juz 30 yafala. Nah, artinya 30 juz, juz 30. Ya. Makkeda agaro passabareng nanulle mahafal Al-Qurangnge iya nanae, na anak mopi je. Oh, ternyata indo'na napolei. Ya, nasaba iyatu mega monrangi ananae idi indo'e. Nasaba iyaro idi ambo'na kasi ya, siabbuni sappa dalle massuki bolaewe. Makanya dikenal bahwa ibu itu adalah menteri dalam negeri. Dan orang tua itu selaku bapak adalah menteri luar negeri. Aga napegau tomatoanna iya nanae, indo'na, oh, ternyata narekko meloi napasusu anakna, riolo de'napa napasusu anakna, majjenne yolo. Nah, jadi Bu, narekko meloki mappasusu, ajjenneki yolo. Nah, pasti cennya to ambo'na susu. Ya. Ipasusu ananae to majjenne yolo, nasaba magai pole kiniro ajjennekengnge mapaccingi lanro aleta, insya Allah napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, yang dilakukan oleh ibu anak ini adalah narekko napasusu anakna mangaji toni. Ya. Matengngangi napasusu anakna, alena mangaji to, nasaba indo'na hafal Al-Quran to. Ya, de' napada idi, ipasusu anakta lagu dando. Nah, ya, yalengngi diputarakeng lagu dandu. Nah, putarakengngi elonna taggendo-gendo. Nah, maka de' namasola ananae. Ya. Jadi narekko mappasusuki, usahakan ero to mangaji. Sehingga menurut penelitian, apapun yang didengarkan oleh anak itu, ketika dia tertidur itu terekam. Ya. Magi namacca ananatta mabbasa Ogi, na de' nengka nakkursus basa Ogi. De nengka nattamaki sikola makkeda kursus bahasa Bugis. De nengka, tapi langsung macca mabbasa Ogi narekko moloppo, nasaba magai, nasaba iyaro bahasa simata rengkalinga. Jadi narekko akurang simata riparengkalingangngi iyaro anana'e, wedding jaji iyaro nasabari nahafala akurangnge. Ini yang pertama. Aja narekko jaji anana'e, kalimat yang pertama yang harus kita perdengarkan kepada anak adalah kalimat Allahu Akbar, yarega ibangiwi docili ataunna narekko burane, nennia narekko makkunrai ikemekiwi docili abiona. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Yang kedua, tugasta idi tomatoawe wa adabahu. Engka laloki pakkeadai, pakessingiwi ampena iyaro anatta. Makanya kata Rasulullah, "Al-baitu madrasatul ula." Naiya sikola mammulangnge iyanaritu bolana anana'e. "Wal ummu mudarrisatul ula." Naiya indo'na anana'e alena guru pammulang ri ana'na. Jadi, Bu, idi tu guru mammulang lo ri anatta. Ana mabiasa toni tu kasi idi. Indo'na anana'e pagguru ero pepe ana'na. Narekko niwada ana'na magi na loko ga ande, ya, melo yande. Ya. Meloi mamma. Idi moto paggurui. Sehingga mati ora anana'e narekko maloppoi, nasa mama, mama loka otting. Ijokka mellingi otti. Padahal meloi botting. Bettuanna ada idi pagguru anana'e pepe, nasaba magai, nasaba kebiasatta parengkalingangngi ada-ada makkoro. Narekko meloki pakkeadai anak-anakta untuk mabbicara bicara makessing, mulaini antara suami dan istri aja musimata sinoko-noko riolona anatta. Nasaba engka toje tu tau, essoni malote. Ya. Pokokna ene ele reppasi pennewe, tangasso reppasi kacewe, wenni reppasi pantenge. Dia apa aja malote. Tapi makkeda to riolota, sikumua sicecce'na, sicecce'na, jaji muecce. Ya. Sikumua sicecco'na, sicecco'na, jaji muaco. Bettuanna ada siabbu moto malote, marepo moto mana. Ya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakkeade anakmu. Pagguruangngi ampe-ampe madeceng anakmu. Sehingga engka seddi carita, seddi tomatoa, alena metu tu pagguru anakna naseng mennau. Alengngi contoh, makkeda engka tomatoa pole menno anakna sandala, wah, nagasa anakna. Magi nagasa anakna, naseng, wah, lemmu sa nyawamu iko menno sandala, de' mana upatujui anrimmu. Nagasa anakna. Idi moto tu pagguru mennau. Pokokna lesunna anakna ro nagasa, nabbugasa e. Lemmuna naseng nyawamu menno sandala, de' mana upatujui anrimmu. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Idi mato pagguru ananae mappakkoro. Narekko meloki mappunne anak-anak massempajang, idi yolo tomatoe massempajang. Aja tosi suro ananatta, "Eh, anak, jokkono massempajang," idi tosi menonton sinetron. De' nasikenna. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Addibu auladakum qabla wiladatihi." Pakkeadai anakmu, riolo de' napa mujajiangngi. Aga riaseng pakkeada anakmu riolo de' napa mujajiangngi, bettuanna ada, narekko meloki pakkeade madeceng ananae, o idi yolo tomatoanna iya dua, parellu makessing ampe kedota. Nasaba ero naccueri anatta ro. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, jadi tugasta wa adabahu, engka laloki pakkeadai iyaro anatta. Yang ketiga, tugasta idi tomatoewe wa yuallimuhumul kitaba. Engka laloki pagguruangngi anatta mangaji, mabbaca akurang, maroki akurang, mabbaca maroki. Jadi tugasta tu tomatoewe pagguru anatta mangaji. Ya, cennya tugasna guru mengaji. Nah, cuma na karena sibuk ki ri kantorota, sibuk ki ri galungnge, ri daretta, ya engka guru pangaji yala. Oleh karena itu, narekko meloki napabbarakka Puang Allah Ta'ala iyaro nae anatta mangaji, hormatiwi, hargai guru mangaji. Na iya tona kasi mega makkukue. Narekko makkeda guru mangajinna padangngi na tomatoammu, makkamajaki tu 3000 siuleng. Oh, mega si protes selesai, mabbisnis si guru mangaji. Ya. Padahal ipagguruni mangaji anakna. Madosa seddie tomatoa narekko engka anakna de' nisseng mangaji. Na itona idi pengertiatta terhadap guru mangaji, makura kasina, makura. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, engka seddi cerita. Engka seddi tau mappuneng dua anak. Ya, nasaba makkeda tu pakkabewe dua anak cukup. Nah, makkeda sotu to riolota, banyak anak, banyak rezeki. Makanya to riolota mawija nasaba de' baga lampu. Ya. De' baga lampu. Dua anakna iya nae, seddi makkunrai, seddi burane. Tetapi mappammula biccu iya nanae de' mana nengka nafagguru mangaji. Anak makkunraina, anak buranena, dua anakna de' mana nengka nafagguru mangaji. Hanya sekolah umum bawang. Akhirnya maloppo ero na makkunrai nasaba yalengi dalle ri Puang Allah Ta'ala maega, akhirnya mancaji to sogi. Adapun yang kedua tadi, mancaji jenderal, ya, mega pasukanna. Akhirnya seddi tinggal Jakarta, satu tinggal di Bandung. Narapini kasi tomatoanna riasengnge sakaratul maut, napasana tomatoanna makkeda, "Oliraka kasi anakku." Akhirnya yolli, itelepongi halo Jakarta. Gantiki lesu ipamadang tomatoatta nasaba jenderal, oh, langsung dengan pasukannya datang. Ya, itelepongi si halo, halo Bandung. Nasaba ko Bandung monro. Ya. Akhirnya nasaba sogi to anakna ye, magatti to engka 2 jam terbang pesawat langsung tiba di kampung. Makkeda tomatoanna, "Eh, anak makkukue, cennya asogiremmu melo wala. Dewa parelluangngi waramparammu. Iko anakku tentarewe, Pak Jenderal kutu, de to parellu mukawal ka tentara, saya tidak butuh dengan pasukanmu. Tapi makkukue seddi bawellau. Riolo dena pa nale nyawaku Puang Allah Ta'ala, bacang lalo manakkasi surah Yasin." Siselleni sisoro-soro. Nah, iko nandi, Pak, nulle kapang kamu tu missang sai. Iya kasi ne de tissang itu de nengka to mangaji, imiro bawa apa qul huwallahu ahad. Itu miro bawa nasaba engka anu reta magguru kita ka jadi wafala toni nasaba masiri ka diwafalai. Nasai dini kan Pak Jenderal tosi kitu. Ya. Nasai kasi emi waktu ni jenderal, qul a'udzu birabbin nas bawa wafala. Seddi qul huwallahu ahad, seddi qul a'udzu birabbin nas. Akhirnya apa yang terjadi? Mate lepo tomatoa, de mana gaga kasi anakna missa bacang Akurang. Sekarang pertanyaannya, teniga atassalang narekko mappakkue? Ya tentu kembali kepada orang tua, na de mana napagguruangi anakna mangaji, magguru. Nah, itu meni mati di modala lopota tomatoewe. Narekko mate ni matu, iyami ro matu baca Kuratta, narekko natatteppe appalanna baca Kuratta, anatta lo ridi, lettu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala mengalir itu pahalanya. Ainae tugasta yang ketiga, wa yu'allimul kitaba, engka laloki pagguruangi anatta mangaji, pagguruangi anatta mabbaca Quran. Insya Allah, subuh sisambungi bicarata, wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.